Om Swastiastu. Mangkin iraga jagi nglanturang kathak gra wakya. Sadurung nika, iraga madué yel-yel. Ya. Orti Suryaning. Anti geger, full totalitas, Jempenyalawi. Om Swastiastu. Sané busayangan miwah singgihin tiang, Ibu Bapak Guru sané ngaji ring kelas puniki. Taler, para semeton timpal-timpal kelas sami ring jero kelas puniki sané tresna lan bangga. Pinih kapertama, ngiring iraga sareng sami ngaturang panyuksma miwah pangastuti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning pasuécan Ida, iraga prasida mungguh ring kelas puniki sajeroning margiang praktek gra wakya. Sadurung acara kakawit, ngiring iraga ngenélang raga. Wastan tiang Gék Ana pinaka ugra wakya kapertama. Lan wastan tiang Gék Saras pinaka ugra wakya kaping kalih. Ring galah sané becik puniki, moga iraga jagi nampilang ugra wakya parodi sané mamurda Liputan Khusus Tragedi iPhone 17 Pro Max Ical ring Banjar. Om Swastiastu. Rahajeng tengai semeton pamiarsa sami ring jero kelas ring jero rumah. Mawali sareng tiang ring program siaran Suryaning Liputan ring galah udara tanggal 4 Agustus warsa 2012. Edisi khusus sané jagi ngaturang gatra pinih anyar lan up to date ngenénin indik kahanan keamanan pawedangan banjar adat iraga. Suksma majeng ring para krama semeton pamiarsa sami. Ngiring uratiang gatra kapertama. Wénten kejadian darurat sané ngegetarang krama banjar, inggih punika gadget warisan iPhone 17 Pro Max sampun ical. Nggih, patut pisan, Gék Ana. Kasus puniki sampun dados bebaosan ring média sosial kantos ngawinang krama banjar magerengan. Mangda semeton pamiarsa ring kelas prasida langkung terang jangkep miwah tatas jangkep. Semua sudah utama, mau Gék Ana, mau Gék Saras. Om Swastiastu, semeton. Om sareng sami. Tiang wasta I Wayan Kece, si paling rap di lapangan. Tiang jani langsung saking genah kejadian real settingan niki, ring sisi tiang sampun wénten korban sané kantun kagét lan sungut ring pikayun antuk iPhone 17 sané ical. Nggih, niki ampun wénten rauh aparat kepolisian, Bapak Polisi. Bren, Bren. Ini yang pinaka aparat kepolisian, bantu nyarengin penyelidikan TKP secepatnya. Kakak Jun, napi kasidang? Kronologinya tolong ceritakan. Aduh, kakak. Saya buang HP di atas meja. Pinjam teks dengan punya HP 17 Pro Max. Udah hilang soalnya, oh, saya uang kreditnya belum lunas. Ih, belum ada, Kak John. Jojoh nonton Bumi Bali né, jeg maan musibah kadini. Ampunang eling, sebab lesian. Sira sané ngambil HP nika, jeg waliang mangkin. Ten dados bingung. Mangkin keluarga kelas sané luar kelas ruangan puniki. Tiang sampun kunci pintuné niki. Dumugi pelakuné prasida kapanggih. Mangkin. Eh, antos semeton netizen. Coba cingak to. Nyén to nah, adi cara ngaba iPhone 17 sané ical to. Ba cingak semeton. Ini saya HP iPhone mahal itu gua dapat dari mana? Ai, saya terletak di bawah bangku tadi, kakak saya. Nah, saya itu tidak ada yang punya, jadi saya bawa saja tuh. Yé, Pak Cék Beni, ampun pura-pura polos, yé. Eh, apa semau to orang ada terima duit. To, barang paling mangkep, Pak Polisi, kita tolong interogasi. Saudara Meni. Tapi niku sira, sira. Bukan saya punya, Pak. Ini HP saya dari di bawah bangku kelas. Saya heran kenapa dia bisa bunyi. Yé, nawang nika, ija ada HP sané menang di, ija ada HP sané mataluh di semeton kelas. Masih di késéngé ba ada, adané Kakak John ditu, kéto gedéné. Mén nyentuh ngelahné bapakné pacang Beni. Jujur nggih, ampunang ngailek banjar kelas ragané. Iya, saya salah, Pak Polisi, Pak Kumis. Saya cuma penasaran mau coba kelipatan kamera buat berkaca. Nggih, patut nika, apalagi punika iPhone 17 Pro Max, reginané awis pisan, nénten dados kabekel yéning nénten numbas peragaan. Jamané jani, iraga harus ékstra magaé semeton, ampunang modal kemaling. Karena saudara sampun mengaku miwah barang bukti sampun kapanggih, mangda HP puniki kasilikurang ring pemilikipun. Nanging mangda nénten malih ngulangin pamargin sané lepat puniki. Saya minta maaf, saya jadi tidak ada kurang mengerti lagi. Nggih, sadurung kasus puniki ditutup, iraga mirengang dumun keputusan saking awig-awig adat banjar. Putusan paruman adat. Minangka Paci Beni nénten dados pangké idaran, nanging kena saksi sosial banjar. Inggih punika patut numbasang Kakak Jonas punika patut aget 40 bungkus lan ngulangin dadi kelas puniki sabilang semangat. Setuju, semeton? Setuju. Saking kejadian puniki, iraga prasida ngamolihang piulung utawi pelajaran mangda tetep ngajegang kejujuran miwah nénten ngambil barang anak lian ring banjar. Suksma ring para krama miwah semeton sekelas sami sané sampun nyarengin acara liputan kejadian mangkin. Mangda sareng sami ngejaga keamanan wewidangan banjar miwah saling menghormati hak anak lian. Ibu bapak guru miwah para semeton sekelas sami, ampurayang pisan yén wénten atur utawi parilaksana saking kelompok iraga sané nénten manut ring arsa. Inggih, lungsur sinunsul sacan iwang saking raga sareng sami. Babakti ngaba bunga. Cakep. Bungané mekar ring pura. Cakep. Sang puput atur acara. Cakep. Om Santi, Santi, Santi.